Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakiphanaya, munata jilanaka, kullakanaka, khitinakatixa siempre suyapxta aka programa radial Markaxa Mistunxam. Jumanakaruw aka alwatanxa may kutimpi arumt'anipxsma. Señor Jesucriston sutiparu Diosax bendispan jumanakaru, jilanak kullakanaka. Kawkha chiqanakantix ist'apxista. Dios jumanakar bendispan. Ukhamarakiw aka alwatanxa mayacht'asiraktan Radio Red Wankani, Perú lugarana, Radio FM. Khitinakatix suyapxta Wankani lugarana, Perú, jumanakas arumt'atäpxtawa, jilanak kullakanaka, qawqha jilanak kullakanakaya uka lugaranx ist'apxaraksta, uka Radio Red Wankani uksa tuqi, jumanakax mayampis mayampis arumt'atäpxtaw. Jumanakan jilatam hermano Lino, siemprepiniw sapa sabadonaka apasinktan Diosan arunakapa. Jumanakarux parlt'atäsipktaw siempre wiñay jakaña Diosan arunakapa. Ukhamarakiwa aka alwatanxa Diosar yuspagarawaytan por cuando jupax jakañ vida aka janchin todavía churaskistu. Ukatwa aka radiorus purt'asinktan Diosan arunakapa parlt'añataki taqi jumanakaru, jilanaka kullakanaka. Más que todo, aymar laxra parlt'asiri Diosana wawanakapataki. Aka programax wakichatawa aymar arutha, aymar parlt'asiri jilanak kullakanakataki. Munat jila, munat kullaka, munat amigo. Jumaxa inasa wali jaya maranak Diosar arkaraksta diferente tantachäwinakana. Ukampis aka Diosan arunakapax taqinitakiwa, taqinitakiwa. Ukhamasta aka alwatanxa alaxpach Dios Awkitay mayt'asiwayañäni, jupax todavía mä urumpis churaskistu, aka sábado, niyakipuniw yasta pä urunaka saraqxarakixa, aka marzo phaxsitha, ukham ratuk tiempo jalixa, marzo phaxsinqastanxaya, jichhürux pä urunakaw saraqxixa, ukhamax Diosaruya yuspagart'añäni, Diosax bendición churistu, jakañ churistu, jupax todavía usutats qullt'asiskistu, taqi taqi kunatix Diosax jiwas layku aka uraqin luri, taqi ukanakat yuspagart'awañäni. Ukhamax, jumax p'arxtawayxstaxa jila kullaka, naya chikas lurt'arakismaw oración, Diosar jak'acht'asirakismaw. Ukhamaxa, aka alwatanxa, taqini Diosat mayt'asiwañäni. Señor Jesucristo, Yuspagarawaysnawa aka sábado willkta qhantatina. Jumax permitista munasiñam tuqi, graciam tuqi, mä kutimpis purt'aniñaxa aka radioru, ukhamat qullan arunakama arst'añataki. Taqi khitinakatix suyapxi, taqi khitinakatix awtjata, pharjata arunakamatxa, jupanakatakiw aka programaxa. Señor Jesucristo, más que todo khitinakatix aymar parlt'asipxi, uka jilanaka kullakanakatakiw. Yuspagarsnawa aka alwatana, todavía akañ vida janchinx churaskista, ukhamipanxa wakt'itun nayarux yatiyaskañ arunakama, qhanañchaskañ aka arunakama, kuntix jumax aka tiemponx aka imantat arunak apayanipxista mä profeta tuqi, uka arunakaw wakisi qhanañchatañapa. Señor Jesucristo, jumataw taqi ch'amani Diosaxa, taqi munañani Diosaxa. Yuspagaratamaya, aka semanampis mistuyasipkista, taqi lugaran sumax imapxista, usutats qullt'asipxista, yant'anak taypins atipt'añ churapxarakista, taqi ukanakatwa jumarux yuspagaransma aka alwatana. Qawqha wawanakamay tal vez aka horasan nayachika jumar jak'acht'asiraksta, taqpach uka wawanakamats amt'asirakim. Khitinakay tal vez jichhak p'arxtaskchi jupanakats amt'asirakim, Señor. Kunalaykutix wawanakamax aka uraqpachankiw. Aka uraqpachankiwa jach'a markana, jisk'a markana wawanakamax. Mientras todavía aka uraqinkapxta jay ukhamakiw permanecipxä. Pero mä uruw juman nayraqataman tantacht'athapxä, juman iglesiamax, juman noviamax, kunayman laxra parlt'asiri aka uraqpachat mä juntuki, kunja kusisiñakïkan uka urux. Ukürkama, Dios jumax yanapt'apxakitay, kawkhankaptix uka lugaran jumar serviñ, arunakam yatiyañ, ukhamwa Señor aka alwatanx mayt'asma. Yuspagart'araksmaw Señor, jumax todavía wakichaskta mä sabadompis aka programa radial. Khitinakatix aka radions irnaqapxi, bendist'am uka jilanakaru. Ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqins khitinaks irnaqt'apxi alwatha, jupanakats amt'asirakim, ch'amañcharakim, suma chuyma churarakim, Señor. Ukham sasa mayt'asma, yanapt'itay ukhamaxa, qullan arunakam arsuña, qullan arunakam liyt'aña, jumay Dios lakaxankam, amuyuxankam enteramente. Nayax simplemente mä instrumentokipunwa uskt'asix. Jumakipuniw Señor, nayarux apnaqt'itäta munañamarjama. Ukham sasaw aka alwatanx mayt'asiwaysma, Señor Jesucriston sutiparu ukhamäpan, ukhamäpan. Bien, ukhamax alaxpach Dios Awkixa jach'añchatäpan aka alwatanxa. Bueno, ukatwa mä q'uchump yuspagart'añäni, pero antes muntanwa aka alwatanxa mayampis awist'añaraki taqi ist'irinakaru. Jichhür sabadonxa tantacht'atañäniwa taqi yusan arunakapa arst'iri jilatanaka. Jupanakax ministros, pastores, jay ukhamaw Dios tuqitx aptataraki aka tukuy tiempona. Jupanakaxa Diosan arunakapwa arsupxi pulpitutpacha diferente tantachawinakana, lugaranakana. Diosax wakichawayiw ukhamaxa aka uruna mä tantacht'asiwi. Ukasti jilata Benedicto Quispe. Kamisak jilata, sartasqpachataw aka alwatanxa, jumarus arumt'aniraksmawa. Awatiri jilata Benedicto Quispe, jupax khaya Andamarca lugaranwa. Diosan wawanakaparu sirviskaraki como pastor. Diosan arunakap luqtasa sapa servicionakana. Uka jilatawa jawsthapt'ayistux mä tantachäwiru, reunión ministerial. Khitinakatixa Diosan yapupan trabajtanxa, Diosan tantachäwinakapans arsuwaytanxa, predictanxa, taqi uka jilatanakaruwa jawsthapt'ayistuxa, invit'istuxa tantacht'asiñataki, Diosan arunakapa juk'ampi uñakipt'añataki aka qhip qhipa mensajinaka. Ukhamaxa, yuspagart'atan mayampis mayampisa jilata Benedicto Quispe, Andamarca lugarana, provincia Ingavi. Andamarcax jikxatas chixaya, yasta Desaguadero thaki sarañana. Wakimpi Tiwanakumpi uka taypin chixaya Andamarcax. Ukhamax ukan tantacht'atañanipï jichhüruxa. Walja Diosan servirinakapaw invitt'atax seguramente. Purt'anipxpachaniwa Cochabambatsa. Ukhamaraki Oruro lugarats purt'anipxpachani, departamento de Oruro. Ukhamarakiwa diferentes provincias. Jisa. Tiwanaku lugarats purt'anipxpachaniwa. Patarani. Ukhamaraki Achica, Mazo Cruz. Ukapachparaki aka Ciudad de La Paz. Bueno, taqi khitinakatix invit'ata, Diosan arunakap arst'irinakaxa, jupanakaw tantacht'asiñani kunja kusisiñanis ukhamax. Waliki, waliki. Pastores, ministros, sartasxapxam yasta urakiniwa. Yasta. Nayasa yasta aka radio tukt'aykasinxa, ratukipuniw viajrantxarakiñanixa. Khaya Andamarca lugararu. Ve, jichhürux ukhamaw mä tantacht'asiwi reunión ministerial uka utjani. Jayp'urusti seguramente mä servicio de culto uka lugarana. Ukhamaraki qharuruxa, más que todo, nanakax invit'atätan, Tabernáculo del Señor Jesucristo, taqpach iglesia, taqpach iglesia invit'atätanxa. Ukhamax mayampis amt'ayanipxama, hermanos, hermanas, kullaka jila, khitinakatix tantacht'astan Tabernáculo del Señor Jesucristo, aka zona Villa Huayna Potosí. Janiw armasipxätati, arumarjix, arumarjix, alwatha, alwatha. Kunalaykutix servicio de culto ukax qalltaniwa yasta, 9 chikatani horasaru qalltanixa Andamarca lugarana. Mä jach'a fiesta utjani, seguramente mä qawqha iglesianakaw invit'atäpachaxa, nanakax invit'atätanwa qharuruxa. Entonces, Andamarca lugaranwa Diosarux sirviñani, taqi jilatanakampi, qawqhaniruy Diosax tantachistani qharuru domingo. Ukatsti apasirakiniwa bautismo en el nombre de Jesucristo, bautismo bíblico. Ukaw apasinixa, uma bautismo. Utjiw almanaka, machaq almanaka utjixa. Khitinakatix sintxapxi uka Diosan kamachip phuqhaña. San Marcos 16, Hechos 2:38. Ve, Romanos capítulo 6. Ukanakanxay parlchistuxa. Apóstol Pedroxa Pentecoste uruxa, Hechos 2:38, ukanx siwa: "Arrepentíos, arrepentíos, y bautícense cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo". Kunja musq'aswa arunakax. Entonces, wakisiwa phuqhaña uka Diosan kamachinakapa. Ukhamax utjipï candidatos machaq almanaka, ukhamax qharür domingo, Andamarca lugarana. Mä jawiraxay utjchixa, como río Jordán, janicha. Andamarca lugaran yasta anchhita jallupach tiempochixay, ukat umax walpini jutantix uka jawiranxa. Uka jawiranpï qharuruxa, machaq almanaka, bautismo tuqi luqtatäxani Diosaru. Ukhamax kunja kusiñanisa. Ukhamax mayampis amt'ayanipxsmawa Tabernáculo del Señor Jesucristo, Iglesiapachaw invitatätan qharuruxa. Armasipxarakisma, wali alwat sartasipxäta. Wali alwat, wali alwata. Yasta. Anta markanx qalltawayxaniwa 9 chikatani urasaru. Ukhamasti, hermanos diáconos, encargados, movilidad uksa tuqita, ya instrumentos, taqi ukanak apt'ataw sarañäni, ukatsti Diosaru yupaychañäni, qawqhanitix tantacht'atäkañäni Andamarca lugaranxa, más que todo hermanos de Andamarca. Ve, Diosax bendispan ukhamaxa, ukaw amt'aytan qharurutakixa. Ukhamarak jichhüru, jichhüru, hermanos ministros, pastores, sartasipxam, uraxiw, uraxiwa. Yasta ukhamat viajarantxañäni, jichhürux utjaniwa mä reunión ministerial, kawkhantix jiwasax uñakipt'añäni Diosan arunakapa. Kuntix Diosax aka tiempona churistu mä mensaje. Ukastis mä suma tukuya último mensaje Dios tuqita apanita mä profeta tuqi. Taqi ukanakwa jichhürux uñakipt'añänix, ukampi wali bendecitañäni. Ukhamax Diosay bendispan, ukawa aka radiotpachxa jumanakarux comunict'anipxsma, awist'anipxaraksma radio ist'irinaka. Khitinakatix jumanakaxa ist'apxta diferente lugaranakana, urapxarakitapï nanakataki. Jisa, jumanakax ist'apxtawa aymar parlt'asir jilanak kullakanaka, Brasil, Brasil lugaran ist'apxtaxa. Taqi khitinakatix ukawjan ist'apxtax, jumanakas arumt'atapxtawa aka alwatanxa. Jisa, familia Javier, familia Choque, ukhamaraki familia Cejas, familia Quispe, uka lugaranxa. São Paulo, Brasil. Ukawjaru arumt'anipxsmax jilanak, jumanakax janiw fallapktat, siemprepuni ist'apxtax aka programa. Ukhamarakiwa Argentina, Argentina lugarana. Buenos Aires uka lugaran ist'apxtaxa. Walja jilanak kullakanaka, aymar parlt'asiri boliviano residentes khaya lugarana. Jumanakas arumt'atapxta, jumanaka urapxarakitapï nanakataki. Jisa, ukhamarakiwa aka alwatanxa munaraktanwa arumt'añaraki khaya Calama, Calama, Chile, Chile. Uka lugaran utjarakixa boliviano jilanak kullakanaka, khitinakatixa ist'apxistu, familia Nina. Jumanaka arumt'atapxtaxa, jumanakax siemprepuni ist'apxta Radio Tercer Éxodo. Diosax bendispan khaya Chile, Calama, uka lugaran, ukhamarak Antofagasta. Jisa, Diosax bendispan jumanakaru. Arica lugaransa ist'apxaraktawa. Jilata Julio, jumax aymar parlt'asiristaxaya. Dios bendispan jumaruxa, Arica lugarana, Chile lugarana. Ukhamaxa arumt'araktanwa diferentes departamentos. Oruro, Cochabamba, Santa Cruz, departamento de La Paz enteramente, uka lugaran aymar parlt'asir jilanakax utjixa. Ukhamarakiwa Perú, siemprepuni arumt'atanxa Perú lugaranxa, porque waljaninakaw ist'istu. Huapaca, Santiago, uka lugaranxa waljaninakaw ist'istuxa, aymar parlt'asir jilanak kullakanak, jumanakarus arumt'atapxtawa. Diosay ukhamax bendispan, yasta uranakax ratukiw jalanti. Jichhaxa mä q'uchumpi Diosaru q'ucht'awañäni, ukat Diosan arunakap liyt'asiñänixa. A ver, jilata técnico, mä alabanza, mä yupaychäwi. Kusisiñampi Diosaru yupaycht'awañäni. Gloria a Cristo el Cordero, que murió en una cruz. Cristo mío, me salvaste, tuyo soy, tuyo seré. Por tu sangre derramada, vida eterna gozaré. Gloria, gloria al Cordero, gloria, gloria a Jesús. Ya soy limpio por su sangre, gloria, gloria a Jesús. Mucho tiempo solo anduve lejos de tu dulce amor, mas ahora por tu gracia tengo paz en ti, Señor. paz y divino solaz, y deseas que crezca tu fe, pero te es menester alma y cuerpo traer al altar cual ofrenda a tu Rey. Has buscado la paz y divino solaz, y deseas que crezca tu fe, pero te es menester alma y cuerpo traer al altar cual ofrenda a tu Rey. Te has puesto en el santo altar de tu Dios, te has entregado al Señor. Solo así tú tendrás su descanso y solaz y sus ricas delicias de amor. Para andar con Jesús y gozar de la luz y vivir libre de la maldad. Lleva presto al altar para sacrificar lo que tengas a su voluntad. Te has puesto en el santo altar de tu Dios, te has entregado al Señor. Solo así tú tendrás su descanso y solaz y sus ricas delicias de amor. No podemos saber ni por gracia tener la dulzura de su bendición. De colmarnos de amor del bendito Señor, sin rendirnos en consagración. Te has puesto en el santo altar de tu Dios, te has entregado al Señor. Solo así tú tendrás su descanso y solaz y sus ricas delicias de amor. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas jakhir sacrificio. Jumax luqtastati enteramente alaxpach Dios Awkiru. Mä sacrificio, jakhir sacrificio, sacrificio vivo. Ukatwa tratasi aka q'uchux. Jichhürux taqi creyentenaka Diosar iyawsirinakax enteramente luqtasxañasaw Diosan altarapar, santo altarapar. Jakhir sacrificio enteramente. Dios ukhamax bendispan aka yupaychäwiru. Jichhasti Diosan arunakapaw liyt'asiwayañäni, mä qawqha textonaka. Aka alwatanxa, bueno, qallt'awayañäniwa mä tema, ukasti castellanox satawa: El futuro hogar del novio celestial y la novia terrenal. Castellanonxa, futuro hogar. Hogar, dulce hogar. Futiri utasa, jutiri jiwasan utasa. Ukasti alaxpacha casarasir noviompi. Khitipachasa Jesucristo. Ukhamarak aka uraqinkir novia. Khitis noviaxa? Diosan iglesiapa, Diosan wilapamp jariqat iglesia. Jupanakan utapax kawkhanisa, futuro hogar. Uka tuqitwa qallt'asiwayñäni parlt'asiña, yo no sé, qawqha programanakanxay parlt'asiñäni, pero aka alwatanwa qallt'awañäni. Ukatakistwi muntan liyt'asiña mä qawqha versiculonaka, kunalaykutix taqi ukanakaxa Santa Biblian qillqataw. Kawkhankanisa jiwasanakana wiñay utasaxa, ¿no? Jutiri, jutiri, jutaski uka utaxa, uka markas. Jichhürux aka uraqinx pasajerokïtan jiwasax, forastero, castellano sata peregrino. Ve, a ver, liyt'asiwañäni nayraqatxa Hebreos capítulo 11, versículos 8 ukat nayraqataru. Hebreos capítulo 11, versículos 8 ukat nayraqataru, castellan arunxa akham sasaw si. Por la fe, Abraham, siendo llamado, obedeció para salir al lugar que había de recibir por heredad, y salió sin saber dónde iba. Kunjanusparkayas aka partix. Y salió sin saber dónde iba. Gloria a Dios. Versículo 9. Por fe habitó en la tierra prometida como en tierra ajena, morando en cabañas con Isaac y Jacob, herederos juntamente de la misma promesa. Verso 10. Porque esperaba ciudad con fundamento, el artífice y hacedor de la cual es Dios. A ver, mayamp, mayamp liyt'äka versículo 10. Porque esperaba ciudad con fundamento, y el artífice y hacedor de la cual es Dios. Dios bendispan uka suma musq'a arunakaru. Ukxaruxa, a ver, mä textompi muntan yapt'asiña. Pachpa Hebreos capítulo 13, Hebreos 13, versículos 14, siwa. Porque no tenemos aquí ciudad permanente, mas buscamos la por venir. A ver, mayamp, mayamp aka versículo. Hebreos 13, verso 14. Porque no tenemos aquí, no tenemos en esta tierra aquí ciudad permanente, mas buscamos la por venir. Gloria a Dios. A ver, yaqha textompi, yaqha textompi liyt'asiwañäni. Segunda de Corintios. Segunda de Corintios, capítulo 5, capítulo 5, versículos 1. Ukat nayraqataru akham sasaw si, castellan laxranxa. Segunda de Corintios, capítulo 5, versículos 1, ukat nayraqataru. Porque sabemos que si la casa terrestre de nuestra habitación se deshiciere, tenemos de Dios un edificio, una casa, y no hecha de manos, eterna en los cielos. Y por esto también gemimos, deseando ser sobrevestidos de aquella nuestra habitación celestial. Ukha suma arunakasti. Oh, Diosax bendispan aka qullan musq'a arunakaru. Ukatx todavía liyt'awaysnawa yaqha textonakampi, pero ukkhakam liyt'asiwayñäni, jutir programanakanwa liyt'asirakiñäni. Diosay ukhamax bendispan aka arunakaparu. Aka arunakat fundamentoniwa jumanakampi parlt'asiñänix. Ukasti aka tema Diosan khitanitapaw también arst'aniwarakixa aka tukuy tiempo. Diosan noviapataki, Diosan iglesiapataki, Diosan wawanakapataki, khitinakatix Jesucristona Qullan wilapampi jariqatapxi. Jesucriston qullan wilapampi alata, ¿no? Creyentenakax alatätanwa. Jesucriston wilapampi. Jesucristox Calvario cruzanwa uka suma q'uma wilapa, qullan wilapa. Jesucriston wilapax janiw cualquier wiljamäkiti. Taqi jaqin wilapawa q'añuchjatax. Janiw sumäkit, janiw perfectokit khitin wilapas. Solamente Jesucriston wilapakiwa q'uma, qullana, kimskuti qullana. Uka wilawa juman juchama jariqañatakix suficiente. Uka wilawa wali walurani, uka wilampi alatawa Diosan noviapaxa. Jesucriston iglesiapax uka wilampi alatätanwa. Munata jila, munata kullaka. Janiw jumax cuestktati, ni quri, ni qullqi, jumax cuestawa Jesucristona q'uma qullana wilapa. Kunja kusisiñas Jesucristox como novio celestial alasistustu jiwasanakaru, alasistustu jiwasanakaru, jiwasanakax jupan noviapañasataki, esposapañasataki, wilapampi, qullan wilapampi. Jupax tukt'ayistustu q'uma, qullana, uka suma qullana wilapampi. Ukawa wali jach'a kusisiñax. Jisa. Ukat walipunix Diosarux yuspagartan. Ukatwa aka alwatans jikxatastan aka radiona, aka Diosan musq'a arunakapa yatiyañataki. Taqi, taqi Diosan wawanakaparu. Jichhüruxa supayax wal trabajarakixa. Supayax creyentenakaru, chuymanakaparu, p'iqiparu, yasta pensamientonakaparu uskunti. Como aka arunakax cuentükaspas, como aka arunakax khiti jaqin arupäkaspas, jay ukham pacha si creyentenakarux. Ukat walja creyentenakaw urasax pachasipxi aka arunakatx, Diosan arunakapatx. Ukat yasta llaphirxapxi, thayarxapxi, qarirxapxi, amjasxkaspas ukham Diosan arunakapatx. Janiw ukhamañapäkiti. Munata jila, munata kullak, khitinakat ist'asipkta aka alwatana. Jesucriston noviapax wiñay jakañanïtanwa. Jisa. Khitis wiñay jakañ churistux? Jesucristo. Alaxpach akapacha lurt'iri, munañani, ch'amani, Dios Todopoderoso. Diosax alawatäpxan. Ukhamax aka qillqatanakan liyt'awaystanxaya. Abrahamax thaqharakitaynsa. Jiwasax yatstanxay khitins Abraham. Abraham jupax mä creyente, ajllita. Ajllita Dios tuqitha. Jisa, Abrahamax jumjam nayjama janchinirakïnwa, manq'iriraki, qarjasiri, usuntiri, problemanakani, ya, esposani, wawani, ukhamanu Abrahamaxa. Jisa, jiwasjama. Pero sin embargo, jupax Diosan wawapänwa. Dios tuqit ajllita. Ukatwa Diosax mä uru juparu, según khaya Génesis libron liyt'atanxa, jupax Ur de los Caldeos uka markankänwa. Jichhürux jiwasaxa ukham markanakanxa jikxatasirakstanxa. Por ejemplo, nayax Bolivia markanwa, ve, La Paz departamento ukan jikxatastxa. Jumasti, jumaxa Argentina markana, mayninakaxa khaya Brasil, São Paulo, mayninakax tal vez Perú, Huancané, ve, Lima, ukhamaraki Puno, Juliaca, uka lugaranakan jikxatastan, ukham sutin markanakana, ve. Ukhamarakiw Abrahamax jakasiwayanxa. Khä tiemponakanxa Ur de los Caldeos, jay ukham sutin markana. Ukat Diosax juparux jawsäna: O Abraham, jumaru ajllisma, jumaru thaqasma, nayar arkita, nayar sirvita. Nayamp chika sarnaqañäni, qamawayañäni. Nayaw jumaruxa jan tukuskir marka churama, arkita sasaw sänxa. Jaytanukum uka markamsa, taqikunsa apanukma, nayar arkita. Ukat Abrahamax Diosar arkänxa. Jichhürux ukhamarakiw Diosax jumar nayar jawsistu, diferente markanakata. Diosax jawsistu kunayman laxra parliri jilanak kullakanaka. Diosax ukhamarakiw sistu: Jutam, naya qhipaxa, jutam, nayar arkita. Nayampi sarnaqañäni, qamasiwayañäni. Nayaru sirvita. Apanukma taqi jucha lurañanaksa. Apanukma taqikuna, ukatsti nayaru arkita, nayaw jumarux churam wiñay jakaña. Nayaw jumar thaqasma, jumar ajllisma. Janir aka mundox qalltkan ukkhatpacha. Jay ukhamaw Diosax jiwasaru thaqasirakistux. Jay ukathaw Abrahamax, kunjamas liyt'awaytan ninkharaxa, Hebreos capítulo 11, versículos 8 ukkhatpachxay liyt'stanxa, akan sarakisa: Por la fe. Iyawsaw tuqi, iyawsakïn Abrahamax, iyawsänwa, iyawsañaw importante. Jisa, iyawsaña, iyawsaña. Ukatpachpa Hebreos capítulo 11, versículo 6, ukanx sixa: Empero sin fe es imposible, imposible agradar a Dios. Sitix jan iyawsañax utjkaspax Diosaru, Diosan arunakaparu, Diosan jawsataparu. Sitix jan iyawsañax utjkaspax, imposible, janipuni posiblëkaspati kunjam manerans Diosar agradañax. Diosar agradañatakix iyawsañawa. Diosaru, aruparu, jawsäwiparu, ajllïwiparu aceptañaw, iyawsañaw chuymatpacha. Uksiw akan Diosan arupaxa. Entonces Abrahamax, kunjamatix aka versículo 8-nx sixa, por fe, Abraham, siendo llamado, obedeció para salir al lugar que había de recibir por heredad. Gloria a Dios. Jisa, iyawsaw tuqiwa Abrahamax. Kunapachatix Diosax jupar jawsäna, Abrahamax iyawsasaw Diosar aceptana, obedecina. Yast ukat jupax Diosaru arkäna. No importa. Aguaceros purphan, juyphis juyphintphan, lupïphasa, thayäphasa, yant'anakas jutphan, jaqis uñisphan, familias uñisphan, amigonakas apanukphan, mask trabajots alispayatäphan. Jisa. Diosaw jawsän, ukat Abrahamax iyawsän Diosaru, ukat jupax Diosaru arkänxa, Diosar sirvinxa, Diosar q'uchunxa, Diosan arunakapamp kusisinxa. Ve, sacrificionak luqtänxa Abrahamax Diosampi qamasiñataki. O kunja kusiñas ukaw creyentin Diosan wawanakapan lurañasax. Sitix jumax ajllitast, jawsatast, Diosax jumar ajllistam, jawsastam, Diosax alastam wilapampi, jumax aceptañamapï, por la fe, iyawsaw tuqi, iyawsaw tuqi. Jisa. Sitix jan iyawsañax utjkanixa, janiw kunas wakiskaspati. Iyawsaw importante. Ukhamax Abrahamax jichhax ukhamaw arkawayi. Yant'añans, llakisiñans, usuntañans sayasta Diosaru kusisita. Ya. Chax versículo 10 manqhaxanx siwa, porque esperaba ciudad con fundamento, el artífice y hacedor de la cual es Dios. Chax Abrahamaxa suyanpi mä marka, suyanpi mä uta, suyanpi mä qamawi. Ya, uka qamawi, uka marka, uka ciudad kawkirtix Abrahamax suykänx, thaqkänx ukaxa fundament'atañapänwa. Iskhin qalas suma, cimiento qalasa, khitiñapansa Dios, Dios. Alaxpach Diosañapan, uksix akanxa. Con fundamento, el artífice, el hacedor de la cual es Dios. Gloria al Señor. Porque jichhürux jiwasaxa qamastanwa, jumas nayasa jaqin lurt'at markana. A vecesaxa qamasiwaytan jaqin lurt'at utan, a veces jiwaspachpaw lurt'asiraktanxa utanakasxa. Ukham qamasiwaytanxa diferente markanakan. Pero jichhax ukaxa janiw jiwasan wiñay markasäkataynti. Janiw jiwasan wiñay utasäkataynti. Jisa. Ukat aka alwatanx parlt'asiktanx aka tema castellano sataw el futuro hogar del novio celestial y la novia terrenal. Futuro hogar. Jiwasatakix mä utaw wakichataski. Munata jila, munata kullaka. Khitinakatix ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo. Khitinakatix ist'asipkta Radio Red Wankani. Wal wal jumanakax ist'apxam. Kawkir utantix qamasktan jichhüruxa. Kawkir markanktantixa, mas jach'achis, jisk'achis markaxa. Jan ukax mä comunidad. Utas ukhamarak jach'achis, tal vez jisk'akïchisa. Bueno, kunat lurt'atäch, adobet lurt'atäch, ladrillotäch, no sé, cementotäch, qalatäch. Bueno, uka utax temporalakiw, temporalakiwa. Janiw wiñayäkataynti. Utjaskiw mä wiñay uta. Jisa. Bibliax Diosan arupax sasaw si. Evangelio de Juan. A ver, ukawjit thaqt'asiñäni. Capítulo 14. Capítulo 14, Evangelio de Juan. Diosan arupax siw akhama: No se turbe vuestro corazón. ¿Crees en Dios? Creed también en mí. En la casa de mi Padre muchas moradas hay. De otra manera os hubiera dicho: Voy, pues, a preparar lugar para vosotros. Y si me fuere y os aparejaré lugar, vendré otra vez y os tomaré a mí mismo, para que donde yo estoy, vosotros también estéis. Gloria a Dios. Ukha suma musq'a arunakaw. Alaxpach novion Cristo. Jupan promesanakapax noviapataki. Jisa, iglesiapataki, esposapataki. Janit ist'irïtax jumax jila, kullaka, kunapachatix mä wayna, mä tawaqu. Yast jupanakax amtxapxix, munasisax casarasxaña. Ukat mä sawi utjix, intixa mä aru. El casado quiere casa. Jay ukhamaxaya. Jisa. Jupanakaxa kunapachatix casarasxapxix, castellano satachixay, están fundando un nuevo hogar. Jupanakax jichhax yasta mä machaq utwa qalltasipki, ukhamachixay ancha. Naturalmente. Jichhax Cristompix ukhamarakiya. Cristompix ukhamarakiya. Jesucristoxaya jiwasarux munaschischistux, munasischistuxa. Ukaw munasistu. Jupana jiwasax thaqasitapätanwa. Ukaw thaqasistu, jawsasistu, ajllisistu, munasistu. Suma q'aya munasiñapampi. Jiwasar munasisnwa jupaxa. Alaxpach suma tronop jaytani, ukatsti jupax janchir tuku, ukat aka uraqir jutawayatayna. Jiwasanakan manunakas pagiri. Jiwasan t'aqhisiñas t'aqhisiri, jiwasan sufriñas sufriri. Jupax qullan wilap wartasi, jiwasanakan juchasa, q'umachxañatak, jariqxañatak, wali suma, q'uma, mä suma virgen tukt'ayxañataki. Jan p'urxtapt'ata, jan q'añacht'ata, jan ukasti mä virgen, mä novia, mä esposa, mä iglesia jupataki. Jisa. Ukaxay mä parábola jaytistux Diosaxa. Evangelio de Mateo capítulo 25 ukanxa. 10 tawaqunakaw suyantaskän sarakisa esposoru. Vírgenes, 10 virgenanaka. Ukax mä parábola, mä uñtasiwi. Uka virgenätanpï Diosan iglesiapaxa. Uka virgenanakax kuns khitiru suyapxänxa. Ukan Santa Biblian qillqatarakisa Mateos 25, jupanakax suyaskänpï esposoru, novioru. Ve? Chax ukax parlaskchixay iglesiata, Criston iglesiapata. Diosan wilapamp jariqat iglesiäkixa, ukächixay Criston noviapaxa. Jesucriston esposapa. Y Jesucristosti casarasir waynjama, jupächixay novio, jupächixay esposo. Chax jiwasax suyaskstanxaya esposoru aka uraqinxa. Diosar aceptirinakaxa aka uraqpachana diferente markanakana kunayman laxranakat parlt'iri Diosax ajllischistux. Bueno, jiwasax parlastanwa aymara, aymar lax parlastanxa. Parlasiraktan mä juk'a español, ve? Mayninakax parlasipxiw qhichwa, español. Mayninakax inglés, portugués parlasipxix, francés, alemán, ruso. Walja laxranakaxay utjchixa. Pero taqi laxranakas Diosankiya. Maski kunayman laxrat parliriñanisay, Diosax diferente laxrat parlirixay uskuschistux aka uraqirux, ukat thaqaschistuxa. Janchins ukhamaraki yaqhipaxi hasta ch'iyar janchini, q'illu janchini, janq'u janchini, ukhamästanxaya. Jach'atansa, jisk'atansa, diferente. Pero taqiniya Diosan ajllit wawanakapax mayakïtanxa. Ukay satax la novia de Cristo. Ukay revelacionax aka tiempon Diosax mä profeta tuqi qhanañchistux, misterionakax revelanistux, imantat Diosan yänakapax. Uka mensajenkstanxay, uka tiemponkstanxay jichhüruxa. Munata jila, munata kullaka. Ukhamaxa, Abrahamax ukhamapï. Jupax thaqaskänxa, jupax yasta. Jupax yatïnwa kawkhankis jupan wiñay utapax, wiñay markapax. Janiw aka uraqinkänti, jupax yasta iyawsaw tuqiw. Jupax yasta suyaskänxa. Jiwasax ukhamarakiwa. Aka markax janiw jiwasan markasäkiti. Jichhax jiwasax kawkhans qamastanxa, aka cuerponxay qamastanxa, aka cuerpona, aka janchi manqhanktanwa, aka janchix utjamarakiwa. Pero aka janchix janiw wiñay utäkiti, porque aka janchi yasta mirq'sutaxchixay, ñik'utanakas janq'ux, ajanunakas sip'thaptata yaqhipanakanxa. Jikhaninakas q'al althapt'ata, vi, ukax kamsañch mun, yasta aka q'ala thanthaxi aka utaxa. Pero liyt'araktansa Segunda de Corintios capítulo 1 ukanxa, capítulo, o perdón, capítulo 5, Segunda de Corintios, versículos 1, versículos 2, liyt'araktansa. Aka utatix, aka laq'at lurt'at utatix tinkuwayxanixa. Ya. Entonces jiwasatakix utjiw siw mä wiñay uta. Janiw ukax jaqinamparapampis luratäkiti. Janiw ñiq'ïkiti ni qaläkisa, ni cementokisa. O ukax especial materialat lurt'atawa. Jutir programanakanwa ukanak parlt'anipxäma. Ukhamax qalltasktan aka alwatanxa, futuro hogar del novio celestial y la novia terrenal. Yasta uraw purintanxa, uraw purintanxa ukhamaxa. Akharu jayt'awayañänixa munat jilanak kullakanaka, yasta viajarantañarakistanxay aka alwatanxa. Andamarka lugaраru jichhürux ukanwa tantacht'asiñäni Diosan arunakap arst'irinakax. Diferentes lugaranakat. Kunja kusiñanis. Ukhamax Dios bendispan. Munata jilanak kullakanak, ukhamaw qalltasktan, qalltasktan aka mensaje, aka tema, futuro hogar del novio celestial y la novia terrenal. Janiw jumax armasïtati, jutir programanakan suyaskakim, juk'amp parlt'asiñataki. Liyt'asiwaytan mä qawqha textonak, versiculonaka. Janiw todavía ukanakatx sumpach parlasktanti, jutir programanakanwa parlt'anxapxäm jumanakaru. Janiw armasïtat jumax ist'aña, suyaskakim, urarakim nayataki. Jumax Diosampikiya, munat jilanak kullakanaka, mä q'uchump ukhamaxa, yasta tukt'awayxañäni. Jutir programkama sasiw sanoyanipxsma, Diosampikiya, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki, Diosampiki. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Aleluya, Él consuela mi tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mundo me aparto, de toda vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. Aleluya, la victoria me es segura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá. Y entre tanto su pueblo debe prepararse, llegándome yo a la gloria. Con Él estaré, contemplaré su rostro siempre allí. Y con todos los santos gozaremos allí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión Estás en compañía de Radio Tercer Éxodo, la señal del maná escondido. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.